Bagaimana Anda dapat menggunakan kekuatan tersembunyi pikiran bawah sadar Anda untuk melakukan keajaiban bagi Anda? Anda memiliki dua pikiran, yaitu pikiran sadar dan pikiran bawah sadar. Pikiran sadar Anda menggunakan logika, deduksi, dan nalar untuk mencapai konklusi dan membuat keputusan. Pilihan hidup Anda, keputusan Anda untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu, dibuat oleh pikiran sadar Anda, bukan oleh pikiran bawah sadar Anda. Akan tetapi, bila Anda mempelajari bagaimana menggunakan pikiran bawah sadar Anda dengan sebaik-baiknya, Anda akan menemukan bahwa pilihan dan keputusan yang dibuat oleh pikiran sadar Anda dibimbing dan dipengaruhi oleh informasi yang diterima dari pikiran bawah sadar Anda. Pikiran bawah sadar Anda tidak berpikir atau bertindak atas kemauannya sendiri atau inisiatifnya sendiri. Tujuan pokoknya adalah mencapai sasaran yang telah ditentukan oleh pikiran sadar Anda. Kalau Anda tidak memberikan sasaran yang harus dicapai atau masalah yang hendak dipecahkan kepada pikiran bawah sadar Anda, dia tidak akan pernah bekerja bagi Anda. Tapi jika Anda memberikan kepadanya beberapa sasaran yang spesifik dan objektif, yang konkret untuk dicapai, misalnya rumah yang baru, mobil yang mahal, pekerjaannya lebih baik, dan sebagainya, dia pasti akan berusaha keras untuk mendapatkan semuanya bagi Anda. Saya akan membahas fungsi pikiran sadar dan pikiran bawah sadar secara lebih rinci pada video ini. Namun untuk sementara saya akan memberitahu Anda bagaimana pikiran bawah sadar Anda bekerja seperti komputer. Pikiran bawah sadar merupakan mekanisme pencarian sasaran elektronis yang berfungsi seperti komputer buatan manusia, tapi dia jauh lebih kompleks dan rumit daripada komputer paling canggih yang pernah dibuat manusia. Seorang sains terkenal pernah berkata, pikiran bawah sadar bekerja seperti sebuah komputer. Namun sebaliknya, tidak ada komputer yang dapat bekerja seperti pikiran bawah sadar. Ilmuwan ini selanjutnya mengatakan bahwa sampai kapanpun ilmu pengetahuan tidak akan pernah mendapat membuat komputer yang bisa menandingi pikiran bawah sadar. Meskipun komputer dapat dibuat sedemikian canggih, rumit dan kompleks seperti pikiran bawah sadar, dia tetap memerlukan pikiran sadar manusia untuk mengoperasikannya. Di dalam sebuah komputer buatan manusia, tidak terdapat rangkaian memori untuk mengarahkan tindakannya seperti yang dimiliki pikiran bawah sadar Anda. Demikian pula komputer tidak bisa memecahkan masalah yang dihadapinya dengan kemampuannya sendiri. Dia tidak mempunyai imajinasi, dan dia tidak dapat menetapkan sasarannya sendiri. Lagi pula, dia tidak memiliki emosi yang bisa membantunya untuk membuat keputusan moral yang adil dan bijaksana. Komputer buatan manusia hanya dapat bekerja bila data yang dimasukkan, yang diolahnya diberikan dari luar oleh manusia yang menjadi operator. Dalam beberapa hal tertentu, pikiran bawah sadar memang bekerja lebih lambat dan kurang begitu akurat dibandingkan dengan komputer buatan manusia, karena dia adalah manusiawi dan bukan mesin. Karena itu, dia mudah sekali dipengaruhi oleh emosi pikiran sadarnya. Akan tetapi, komputer yang paling canggih sekalipun akan jauh ketinggalan bila dibandingkan dengan kemampuan yang menakjubkan
dari pikiran sadar untuk melaksanakan tugas-tugas rumit yang harus diselesaikan. Bagaimanapun juga, perlu diingat bahwa komputer lahir dari buah pikiran manusia, bukan sebaliknya. Bagaimana pikiran bawah sadar Anda bekerja bagi Anda? Video ini akan menunjukkan kepada Anda bagaimana memakai kekuatan tersembunyi pikiran bawah sadar Anda agar Anda berhasil dalam setiap usaha Anda. Saya ingin memakai bagian kecil dari video ini untuk menyampaikan kepada Anda beberapa fakta yang amat penting dan mendasar tentang bagaimana pikiran bawah sadar Anda bisa bekerja untuk mencapai sasaran yang Anda berikan kepadanya. Saya akan melaksanakan niat saya ini dengan memberikan beberapa contoh yang sangat sederhana kepada Anda, yaitu mengenai kebiasaan makan Anda. Kebiasaan makan Anda setiap hari dapat Anda laksanakan dengan sempurna karena polanya telah diprogram ke dalam pikiran bawah sadar Anda secara berulang-ulang selama hidup Anda. Kini Anda tidak perlu lagi memakai pikiran sadar Anda untuk memberitahu pikiran bawah sadar Anda agar menggerakkan garpu atau sendok dari piring ke mulut Anda. Demikian pula Anda tidak perlu lagi memikirkan otot mana yang harus Anda gerakkan untuk menyantap makanan Anda. Pikiran bawah sadar Anda telah diprogram untuk pengalaman sebelumnya, untuk melaksanakan berbagai gerakan yang sesuai agar dapat memindahkan makanan dari piring ke mulut Anda tanpa campur tangan sama sekali dari pikiran sadar Anda. Lagi pula Anda tidak perlu memakai mata Anda untuk membimbing garpu ataupun sendok ke mulut Anda. Seluruh gerakan otomatis dibuat untuk menyantap makanan langsung secara otomatis. Tapi bila seorang bayi masih perlu banyak belajar untuk menyantap makanan sendiri, dalam upaya untuk memasukkan makanan ke dalam mulut, dia banyak menggerakkan tangan ke sana kemari sehingga wajahnya penuh dikotori makanan. Namun lambat laun dia berhasil juga menyantap makanannya sendiri tanpa harus mengotori mukanya lagi. Tujuan saya dalam memberikan contoh yang sederhana ini kepada Anda adalah untuk menunjukkan bahwa begitu respon yang benar atau sukses ditanamkan ke dalam pikiran bawah sadar Anda, sehingga dia dapat mencapai sasaran spesifik yang diberikan oleh pikiran sadar Anda. Prosedur itu kemudian disimpan dan diingat untuk digunakan selanjutnya. Pikiran bawah sadar Anda akan mengulangi respon sukses ini pada percobaan berikutnya, apapun bentuknya. Makan, naik sepeda, mengendarai mobil, bermain golf, tenis, menangkap bola, memainkan piano, memetik gitar, dan kegiatan lainnya. Dia telah belajar memberikan respon dengan sebaik-baiknya karena pikiran sadar Anda telah mengarahkannya untuk melakukan hal itu. Pikiran bawah sadar Anda akan ingat pada setiap keberhasilan yang pernah dicapainya, menyingkirkan semua kegagalannya, dan mengulangi setiap tindakan sukses sebagai suatu kebiasaan baginya tanpa memerlukan pemikiran atau pengarahan lagi dari pikiran sadar Anda. Sebenarnya, beberapa pola kebiasaan tertentu telah tertanam dalam sekali di dalam pikiran bawah sadar Anda, sehingga semua gagasan telah diberikan oleh pikiran sadar Anda dapat dengan mudah dilaksanakan di dalam kegelapan atau bila kedua belah mata Anda ditutup. Anda tidak lagi memerlukan cahaya untuk menyentuh hidung Anda, menggaruk kuping Anda, mengusap mata Anda, atau menyantap makanan Anda. Semua kegiatan ini dapat dilakukan dalam gelap, sama seperti diperbuat oleh seorang tunanetra, karena pikiran bawah sadar Anda dapat mengingat letak setiap bagian tubuh Anda dengan baik. Bagaimana para atlet menggunakan pikiran bawah sadar mereka agar bisa sukses
dalam pertandingan olahraga. Sebagai contoh, kita tampilkan seorang pemain baseball profesional, yaitu pemain lapangan. Begitu kedengaran bola dipukul, pemain lapangan ini akan segera beranjak dari posisi dan berlari tanpa memikirkan bola itu dengan pikiran sadarnya. Mereka akan sudah cukup berpengalaman. Pikiran bawah sadarnya segera mengambil alih tugas ini. Pikiran bawah sadarnya akan memperhitungkan arah bola, kecepatannya, percepatannya, arah angin, dan seberapa cepat seorang pemain harus berlari menuju posisi yang tepat agar dapat menangkap bola itu. Bila Anda seorang penggemar baseball, Anda tentu sering melihat kejadian ini dari waktu ke waktu. Nampaknya si pemain lapangan dapat melakukan tugasnya dengan mudah, karena semua informasi yang tersimpan di dalam pikiran bawah sadarnya telah memungkinkan baginya untuk berbuat seperti itu. Konsep atau prinsip yang sama berlaku pula bagi cabang olahraga lain seperti tenis, golf, bowling, dan sebagainya. Para pemain profesional kenaman telah belajar bersikap rileks dan membiarkan pikiran bawah sadar mereka melaksanakan tugasnya bagi mereka. Bahkan ketika Anda berlatih menangkap bola bersama anak-anak Anda di halaman belakang rumah, saya percaya bahwa Anda tidak perlu melihat pada sarung tangan Anda untuk menangkap bola. Walaupun bola itu melayang di atas kepala Anda dan Anda tidak dapat melihatnya, Anda menangkapnya berdasarkan insting Anda. Sebab pikiran bawah sadar Anda memberitahu Anda dengan tepat di mana Anda harus menangkapnya. Hal ini terjadi karena pikiran bawah sadar Anda telah berpengalaman membantu Anda menangkap bola.